Que la gente esta noche se divierta. Bienvenidos, bienvenidas. Bueno, pues damas y caballeros, buenas noches, bienvenidos. Un gustazo enorme estar con ustedes. Con toda la dinastía Rosa, bien más aquí está la pinche bola de pedotes, hijos de mi vida. ¿Cuándo van a aprender, cabrones? Toda la dinastía Rosa nos da tantísimo gusto que hoy nos hayan tomado en cuenta una vez más. Agradecemos a mi compañito Pato también, que se encuentra allá en los tacos, que hace un ratito nos atendió de maravilla, el famosísimo Pato. Gracias. Dice siempre amigos, para Chone Monse, para Somor, Chelly y Sebas, para Pili, para Charlie Junior, para Chistosa, el Pinky, el Negro Gaby, para Judy, Esegados, cuando le diré más romance, Armando Juan Tesoro, gracias. Esta noche, por supuesto, bueno, queremos hablar también a el famosísimo Chabelo, que nos acompaña esta noche. Son los chicos más pegados. El famosísimo Matel Zombie, que está con nosotros. Mira nada más la bandota, que está con nosotros el Jirafa. Por supuesto, con nosotros, gracias. Son los chicos más pegados. Esta noche para pegados, que payaso 90 poniente para Joyce el Chito, el Copete. Bueno, para toda la banda antañera, gracias. Para acompañarnos, para el Saguiño, ya está con nosotros. Esta noche para el Cachondo y su esposa, que está con nosotros. Y todos festejando el Chapún con los vi. O supuesto dice la banda de antaña, mis dragones, la nueva generación que está con nosotros. Gracias, los dragones. Dice las hermanas Nava, ya presente la hermosísima Naye, Guadalajara, que está con nosotros. Para el mastercado, las escuelas de Insurpacer, para mastercado, Cepillo, para el Grillo, para el Mocho Mota, el Papa, para el Gori Travieso, para Shang, para Pete, el Ganso, Peti, para Chupas, el Tipaco, Tibocas, el Pollo, Araña, para Mota, Drek, ese Motita, por un más madrazo de quinto de guerra. En breve, a ver si. Vamos a la música porque queremos que la gente que nos acompañe se divierta de lo lindo, la pasemos espectacular en esta noche especial. ¿Qué le parece si bailamos hoy en esta noche para la gente bonita y maravillosa que está con nosotros en este programa? La verdad es que es un gustazo enorme. Quiero agradecer también, por supuesto, a toda la comisión organizadora, a todos mis allegados, nada más y nada menos que la dinastía Rosas, para hacer posible ese evento especial para toda la banda que nos acompaña. Esta noche, vamos pues entonces a dedicarles el número que se titula Para Ti. Vamos a ver el tema que se titula La Cumbia Magnífica. Una de las cumbias que hemos elegido para ti, para que bailes, goces y disfrutes en esta noche especial. Toda la dinastía Rosas con el grito de guerra. Viene San Dulce, al pequeño Angelito y su mamá la pajarita, señor. Cumbia magnífica. Y dice, bueno, puntos nuevos, esta noche. Esta noche para Quique, Champano Vale, Banda, La Reina, la plaga más odiada, Malditos Piojos, el Padre Negro de Santa Catarina, presente ya. Buenas noches, bienvenidos, buenas noches, bienvenidas. Master. Esta es la cumbia magnífica, es la que ya está dominando. Es la cumbia magnífica. Esta noche para ti, Esta es la para Paqui, Nacho, Chabelo, todo el barrio de la Asunción, ya presente con el rey del barrio, el famosísimo Papaya. Dame la hora, Papaya, hagan la maraca.
el sobrino Joque, Sam, Carlos Conde y DJ Tony. Hoy con nosotros el señor para mi chica Monais. Ahí está mi chica Monais, presente desde la Magocha. Imperdonables Babies, famoso Pano, el Juanpi Miguel, el secreto del cielo, con los Judas de la 20, Zapata San Campeche, la organización Doble S, Coquetos de Santo Domingo Caleras. Sí, señor, vámonos, Ricky. Es la cumbia magnífica. Vámonos, Ricky, dice la hermosísima Lexi, para Vicky, la chica de la zona sur, Puma, y la doble C. Sí, señor. Vámonos, Ricky, dice, con el monte huevos. No sé, porque en cualquier tocada, en cualquier batalla, no sé, siempre a batalla, lo dice el monita, de dos escorias y sus mases, grillito, botita, pollito, papaña, boni, ocho, mañano, Mercurio, Greg, Travieso, Copeles, Tipo Mani, David, y los Pantano, escorias. Con sus escuelas y sus más hermosas. Master. Vámonos, Ricky, sí, señor. ¿Dónde dice? Toda la dinastía Rosas. Jamie, Lalo, Alex, Ceres, Dotorra, Tomón, Chichín, Casco, Negro, Yegua y el pequeño Diego. Hoy con nosotros llegaron los mexicanos oaxacos. Ya llegaron los guajangos, diferente año, para Chicosa, este pelón, y todos los guajangos son los cegados, ya están con nosotros hoy, esta noche. Master. El sabor dice, yeah, la cumbia magnífica. Spot, se pasa Marta, Guillermo, Amor Diana, la banda del sonido, Almandros, Escorias, se hizo más base. En la cumbia magnífica para ti esta noche. Como dice, para todos los que hicieron la gente de San Antonio, la cama 62, para ese güero Pulga, Tutú, para Chiqui Román, Viejo, la imagen Senidera TV, con el internacional. Bueno, ponte huevos. Esta noche va a ser rebeldes sin amor, niños de nadie, niños callejeros, Loras, Yamaco, Chicano, Carly, Chavalón, Mateo, Cumbia, para ese chacocho, Matose Madrazo hoy. Master. En la cumbia magnífica llegó la banda más tóxica, Burro, Secre, Lucio, Tomo, Pagarino, Ronaldinho, Tóxicos, ya lo pinta Zabaleta. Hoy con nosotros ya llegó el Guatemochas, toda la gente a los cuerpos de la Magocha. Vámonos, Ricky, dice, te mereces una cerveza Victoria por años de trayectoria, una cerveza Corona por esa bosta perrona. Lo dice pequeño Motita, Escorias, Einzel Base, Grillo Pollito, Travieso Mario, David, ese niño, atención más Base, va a ser madrazo. Master. Vámonos, Ricky Ricón, dice. Master. Viene el sabor para esos panchetos. Guitarra para panchotos. El famoso Jovis, Manny, Jesse, Alex, Chivo, Avis, Don Corea, Don quiera que se encuentre. Otro rey del barrio más base. Sí, señor. Simba, Ratón, con los Quis de Monreal, la gente de San Antonio, la hermosísima
Maléfica, siempre con más gracia. Master. Agonícesa, la banda sin nombre. ¡Qué burreros! Con nosotros hoy, porque Dios nos hizo, la calle nos junta, para todos los internacionales escorias, desde ya nos recordamos, Grillo, Pollo Travieso, Pamas, Egón y Bocho, Mayo, Bertín, para Copetes, Pipo, ese niño, Trevo, y todos los que faltan, agonícese, ay, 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 como dice, Baraja. Viene mi sabor, la hermosísima Alexi, a la banda de la zona sur, con nosotros son Master. Ya llegó Angie, la rubia salsera con nosotros. Gracias por acompañarnos hoy. Pero muy buena moza, tiene buen cuerpo y es otra cosa muy poderosa. Televisión, tiene un trasero que causa sensación. No tiene talento, pero muy buena moza. Para nuestra linda Victoria, Vicky que ya está con nosotros. Nuestra linda Vicky ya con nosotros, pero sí. Sabor, aquí está la... Dice con la boca en huevos. Todos los ojanos del mercado Zapata para Ayo, Ponte, para Cuasi, Pollo, Banda, Molina, Unidos, el Perra, para Pamo, el Tortas, la banda de los Sheriff Junior, los que vienen más empadrazos hoy, esta noche. Día por su esplendor, y entre las actrices antipatía por la razón. Claro que sí. Ya nos acompaña el famosísimo Zombie, la gente del barrio de San Miki, la gente del barrio de San Miguel, que está con nosotros. Gracias a mi compadre Zombie, por supuesto. Sonido Ritmo 57 que está con nosotros. Gracias por acompañarnos. Esta noche para el Ronaldinho, el Secre, y todos los tóxicos de Lupita Zabaleta que está con nosotros. Gracias. Todos los chamacos elegidos que están aquí con nosotros también, gracias. Quiero dedicarles este video especialmente porque hoy, por supuesto, es una fiesta importante, especial, que año tras año se celebra. Y que realmente pues espera todo un grandísimo año para que la gente goce y disfrute de los diferentes sonidos que eligen la dinastía Rosas. Siempre es un gusto, un placer. Y por supuesto, dedicar la música que en algunos momentos estantes han bailado con el sabor del barrio y por supuesto con un servidor.